mana mangaramoti hati-hati do pikiranmu dina manangihon jalamakan uhun hatani Tuhan mau lihat tema ali debata Jehovah bias do tolong ni roham na manangan-nangan ngulunami sahat rodi kikio tolbas kami di ari nasumba diao rohami marsawar waktu hite bagas domo alanya Tuhan raja yang rohan pikiran nani asa di bagasan damai jala totong marlas roha kami mangulukun manangi hormata di bagasan Kristus Yesus martanyakan Tuhan amin dan mengenang budaya kuasa atau di pada di pengatungan ini kita tanggal 14 Februari 2020 di minggu esok ini 60 hari menjelang hari kematian Tuhan Yesus Kristus. Surat Mai di surat ini Apostol Paulus Suria Korin di 2 Korintus itu mamuka di ayat na parjulu jala mengunjungi me di ayat na paonopo di surat Apostol Paulus Suria Korintus di 2 Korintus di 4 ayat na parjulu aku di ayat kono sonoma hatana disitakas mata tanimo ope alanang hujalo hami tohonano sian pangasina di hami dan marnalo jahami satu kutulan kon hami do akan nabuni akasi hailahonokon aidang marakal hami jaladang marlaku bain hami hatani debata hastongan iduhu papatar hami gade jongjong hami tadaw ni rohani saluhut joma dia lupan ni debatata jalamono tung tertutup barita nauli na hujami tahun hami dia kanalah humago doi tertutup ai di pabitung debatani portibiodo pikiran ni akan na soporsia asa unang na sida di patiur sotang ni barita nauli na taringot tuhasangapon ni Kristus na tardok suman ni debata ay danda diri nami hujami tahun hami Kristus Yesus itu bahwa iba na Tuhan alai na posomuna dohami ala ni Yesus ay debata nama dokon marsinotang hati Indonesia kahoromoni iba na do patiurbon rohanami padisar parbinotoal disangat ni debata na di bagasan buhi ni Kristus olah ni dosa hakna taite hanguluan hatam damang renang kurin itu hata nanya dong di bagasan Kristus Yesus aduh sada ama na tertuar sada cuma na sangat nama mora si dulu di palar tau alai nun ngama bali aduh dia nak kona dulu halak
jala ado sada naposona nama mula di tonga-tonga di bagasna di perdalanan ni muluna ibana sada namora ado ya nakona adul terbado patmulu ni ya nakona sudi ya nakona Malaysia siakan satu siap bulan nomor sada nomor dua nomor tujuh orang pahadison arta nabinukan ni bapak naik mereka menghambur-hamburkan selalu berpesta pora atas apa yang dimiliki kekayaan dari bapak. Nah berikut kadang dokternya naposonai nama mula di tengah-tengah di bagasnai sedejoma na seret parawat burjun mangulau-ulau di sada tinggi amat tahu ditakut dibuat tuh penjara dengan tuduhan korupsi membuat hasil sian naso nadi ibana, tetapi itu adalah tuduhan sehingga si bapak ini harus dipenjara di luar daripada tahanan seperti mana lazim. Ibana diisolasi di sada guru, manang sada soko, manang sada jagung na bunik, tangan dongan na disi. Alani na dituduh korupsi nake. Dang dipaturi anak na iban, dang dipaturi guru na ibana, sientul hawa nake. Alai na poso na ido patunay kon ibana, pembantu na ido patunay to kon ibana. Marsahit ibana di tengah-tengah ni pondok manang sokon na bujui tumatangis ibana uju di penjara ibana lari dosudi anak bahwa anak-anaknya mengatakan ia tidak berguna lagi bagi kami, si kakek tua itu tidak ada gunanya untuk kami, biar aja lah alai naposonai ya kadang nang rikot do dibana hidup naik tuan naik ipatunai ibana di parsahiton ni sada amanaki alai di dok amai mah lama tinggal kon maawi wido alai dangol na posonai bisa tinggi musi lampo sama parsahiton ni amato lahoma naposuni pembantu nanaki matumpangi anakna uruslah itu si dua bangkai itu tidak ada gunanya untuk kami, tetap doi harusnya sudah mulai siap-siapkan satu siap sudah. Di ujungnya mesti di ujung di persaiton amanakit di pesat teman tuna posonai lahomao tinggal homaau wasa patu beturiomuau haru anakku sedih nah ubah gudang-gudang nang jatuh rekonan alai ada alus ni sadana posonaki sampai akhir hayatmu pun aku akan mengurus engkau telah membesarkan nak hodo na mermudu dua marhiti hite tohonan ulau na pinasahatmu dua anggodang idang mangudwa holan di pasah ibana hatana tu hidupnya songoni di doku molo maluju sian portibio di tolo di batal holan busurat di tiup mai jala sude arta nahu tinggal honi urus mai jala nama baik yang kutinggalkan selama ini asa bui padengganom muse ala nadang na korupsi na ditipu rekan bisnis sudah asa melucit bisnis tidak tenggelam bisnis artinya saya dipitnah menjadi begini kalau di pasar semuni Olo inna naposono itertos dosa. Dung mati hidup nai didapatkan naposono do betul anak nai. Orang tuamu sudah mati. Iya di sana mah. Kubur mai dan marlapata dihami inna do. Dengan senang hati dan dengan perasaan sedih ia berangkat lalu menguburkan hidup nanakin hidup somang nai. Saya itu matangis ibana. Di bagasan sabok ngipas mengendungi tinapor naik tersungguh ibana ditolak naik iko padengganon kudu hapena perjalanan mengurunya
mengembalikan nama baik yang rusak selama ini karena tuduhan korupsi, mengatur semua harta waris yang ia wariskan. Di idama surat naik, botohan udah manginang surat naik itu batal nih. Bukan surat seperti kita menulis surat kepada seorang anak, tidak. Tapi sebuah peta kecil, petunjuk dalam laho tu sadainganan nabuni situ disima disipat ibana sude arta warisan na umarga na sudiida ni yana kona di ibana mahasahatan nai di palenggan ibana jala di patota ibana do urusan nama baik dengan seorang jaksa teman baik daripada almarhum. Artinya amang ina ada nai si idau tasin kesetiaan seorang hamba berharga, kesetiaan bisa dan nakusu adung dohuban, kesetiaan seorang hamba baik itu dalam bekerja, baik dalam tohonan pelayanan, ada upahnya yang sangat besar. Iman najinalo ni saya ada pembantu nakosa lakini siat hidup somang di luar daripada dugaan seorang anak. Amanginan di tengah-tengah itu pukul di matorang apostol Paulus do tu kuria Korintus nang tuhita di tikyo debata marhidi de asi do polong ni rohana na mabuat na manak jalan na mabuat si apostol Paulus gade na posona debata do na mangalehot tohonan ulang pakuwasion tu si Paulus makubasi narikot tu dewata nang tu saluco ma jala ulau ni dia kedanang dobenang dan ulau na membuat itu untuk diri Paulus tidak, tetapi pelayanan itu diterima Paulus bukan karena kebolehan Paulus, bukan karena kepintaran Paulus, bukan karena kekayaan Paulus, tetapi semua karena kemurahan Allah. Maka menurut aja di bahasa Indonesia itu oleh karena kemurahan Allah kami telah menerima pelayanan ini. Karena itu kami tidak tawar hati. Allah ni do kadang do enang takas do neneng pabotohon na tuita silehon-lehon ni di batado tohonan itu selalu joma tarlumodi dirajumi apostol Paulus do tohonan ulang pakobasion nasahat ibanai sada tanggung jawab besar, tanggung jawab iman kepada Tuhan sang pemberi pelayan. Maka kami tidak tawar hati. Kata kami di sini menunjuk bukan hanya Paulus, alai dohut mahita, nah parfudi didikyo, molo joma nama jalo laun tohonan ikon las aroka manglamun. Alani do kadang berdenang sosok na pagtulusin ayat sadaw tarlumu di mau tempat aladu. Paulus adalah seorang pelayan Tuhan, mengakul dirinya negara parfubes di debata silehun-lehun di debata itu sian sini rohan di debata jala ulau ni be ulau las ni rohan dan adong ulau nasid debata ulau nasumakor las tohonan nabi nasanak ni debata tu sada rumah tohonan las ni rohan ikon las doroha mangulahun mangoloy jala paujukon di bagasan bulus ni rohan alani doa kadang berdenang sona dia si Paulus dan marnalu jahan ketika pelayanan itu diembankan oleh Allah kepada seseorang yang terpilih dan terpanggil, maka tidak ada kata unang jo ngalu jahan terpaksa au mangulahuni adong do utuh siani adong do pangomongan siani pait itu mangalak bugu joawila, tetapi mari murnu bahwa setiap orang yang dibaptis di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus terpanggil menjadi pelayan Kristus. Amin. Jaladang pulau parhala do gawe na boso di bata mangina. Tohonan ni parhala do tohonan kasih tuau. Tohonan ni kita, tohonan apa kita. Tohonan muna agado. Adong nama bu nabu manusia mana? Tohonan muna ahado. Sudi cuma nau terdidi
di bagasan gorni di bata ama anak doktor di parbadia martohona do tohona muna imam baritahu barita nauli tusaluhut joma tohona muna imam marhite-hite ulau muna siganu tiki mangula mamu di bagasan las niroha mangula mamu di bagasan bulus niroha mangula mahita mangulaulawan bukan karena terpaksa tetapi bekerjalah sesuai dengan talenta yang diberikan Tuhan dalam kehidupan kita. Layanilah Tuhan melalui talenta dan pekerjaan yang ada dalam diri. Itu tohonata di pertidiona mangina. Nah padahal setengah itu pokok dung diakuhun apostol Paulus dang marna loja ibana mangulah tokonani jala diakui ibana pajuni di bata alani asini rohana apa upah ganjaran bagi setiap orang yang menerima tohonan pelayanan siat di bata tidak ada tebang pilih anak remaja dewasa hingga tua harus menghidupi nah perjuangan kadang doain sadok hutulakon hami doakan nabuni akasi hailahonopon aidang marakal hami dipacana dipasing apostol Paulus do tabumubi namangula tohonani asa badia jala asa unang pargasipan unang si ulahon hadutuhun si jahgaunohon si jamatolona padolang diri siang akan nabuni jangan dang mapai paputukan di tengah-tengah di pamatang di Kristus termasuk mahita selalu di hataku di sini jalan dang matau bukan hami hata di bata kasih tongan itu bapak terhani gadi jongjong hami tadau ni roha salutna joma dia rupa di bata jalan molo tung tertutup barita nauli na hujami tahu kami yang kana luja magu tertutup amang inang satu pesan sederhana dari berikut khotbah ini ayat 2, 3 dan 4. Orang yang sudah diselamatkan oleh Kristus jolma nang macalo haduaun jolma nang makamuluhun tohonani terlepas pekerjaan apapun yang kita kerjakan harus berani tampil beda dari orang yang tidak mengenal Kristus. Mau lupa nak cuma nasumanan dan Kristus dan dulu kita serupa dengan mau lupa gamus cuma nasumanan dan Kristus dan bui serupa mana sarobang kita dengan mau lu sikula pargasipan oh angka pertumbuhan nasumanglah untuk onana dan gawe sarobang kita dengan mau tumpe sona hilalnya apostol Paulus dohot akan apostol nasi mau ditulang masida buni jaladang di jalo manang na dijakon aka jom mana manangiun parbari tahun nauli na pinasa nasida itu urusan mereka tetapi satu hal yang pasti baik atau tidak baik waktunya Injil harus kita beritakan tajak di ayat 2 di video obato di hataho disirap kita maca salunna di video obat ayat 2 ada apa mangina? Sada 2, 3 ya. Dina salun tuhani marhapusu alaidang hapusoka tarsofa alaidang tarhami talanjung di Asia na tarlili dohami alaidang tu pinaso pinatinggakon alaidang tu angkopolo akadamang dok denang dalam bahasa Indonesia dikatakan dalam segala hal kami ditindas namun tidak terjepit kami habis akal namun tidak putus asa ima nani alami ni apostol Paulus moro peta ulahun tohonani siya do masirohata ringgat hita mangulahu dan pintor silas miroha jalota isa-isa lising-lising do aka hata naramuk hata napijil nasu tarjalohisa alay akan namang lordena songon sada nakoson na mangula di sada bagas ni nama orang itu orang yang setia melayani Tuhan
Orang yang setia bekerja di ladang Tuhan, upahnya besar. Alani dua kadang do ini diberitakan apostol Paulus do papi cuma di debatani portidio do cuma naso ulu majak kong hatani debata na diberitakan nasya. Alani unang masa rupa kamu rap dohon hala si songoni. Alai beritahu kamu mataringo tuhasana pun di Kristus nasumat tu debata. Itulah tugasnya. Itulah yang menjadi tugas dan panggilan kita. Songon naposo ni debata nasetia. Unak ni minggu tadi bagasan saudara. Tema ni minggu tadi iman. Naposo ni Tuhan nasetia. Pelayan Tuhan yang setia. Amang inang songon hata nakido sudido kita martohona. Marhite ulau tadi kita layani Tuhan. Moro ulau ni parhalado debatado nama jauh jalan nama ngali hotohonani. Alani ada masa disada dua. Neng amat teh mengatur parhaladona. Alai disodang adongi. Neng amat sadamat mengatur parhaladona. Iri itu harwa tohonan ni parhaladona juga nanti calo. Gawe neng lomo-lomona. Alai sasitong na mulu dirajuni. Dia juga punya andil tugas besar memperbaiki pelayanan itu. Alaidang itu porsi nanang patu konon. Tohonan ni nani calon ni soman na mangula dia dupan di debata. Tarmui parbarita nau sian debata. Maka semua orang dilayakkan untuk sampai ke tahap sana, tetapi tidak semua bisa terpanggil melakukan pelayanan. Dapat tuduhun akademang do denang. Ai debatado nama dokon marsinotang hati Indonesia na kaholomoni ibana do patiurhon rohanami pabisar par binotoan disangat ni debatan na di bagasan bohi ni Kristus. Maka melalui pekerjaan pelayanan tohonan nang adong di bagasan mulut beritakanlah Kristus senantiasa. Alai nang adong song aga parbarita na uli namasa di zaman na parkudio. Torok dojoman napabun nang dirina di hakapat katayona di hakapat kawasona yang membanggakan dunia ini, membanggakan jati dirinya, tetapi tidak berfokus kepada pemberitaan Injil dalam diri Kristus. Alani akadang doinan marhiti turun jami tau di dok apostol Paulus mulu akan namangula si jamitahan di parkolonani dada taringot tu diri ni parjamitai. Dada taringot tu diri ni akan nama ulau ni. Dada tu taringot tu kesuksesan ala nang kinalobana akan ulau. Na totong makonon akan pangamon na balga. Alai na puso ni debatan na setia. Suruhan ni debata di ulau-ulau sapindo partohonan ni ala ni Yesus Kristus. Mangula mahamu di bagasan hatiur. Marsinotang mahamu di hamulung. Jalapatiur hamu marohani akan ahulung. Jala partohonanido nagamin na partulo sian na sinurni Yesus Kristus mabuan besar sinodang di tengah-tengah ni akan nagmi. Alanido akadamang doklenang asa gabi buhini Kristus na tabaritakon akka partohonani marhobas mahamu dia doban di debata di bagasan hasatya. Barita kamu maibana sangat ni debata dan sangat ni sormai nanang si barita. Alani dua kadang dorena mulu naposo di debata isi dunita dia dopan di debata. Kita hanyalah sebuah setitik debu mulu markaca kamu mamangena tangna mengajari dah ya ada markaca boleh do kamu pe nauto orang palau ya ada markaca boleh kacau si marsi sirau kan liling goi kacau memang siapakah aku ini Tuhan. Sepanok nanti kuhimpokan naroka gajang hukum kan dangman itu pe semarsi sirau tong roa pula himusi suku-suku isi dua dia dobamu ali debata terakhir molo tajaha natar surati kita hanyalah seungguh debu secuil debu yang tidak berarti apa-apa tetapi sangat berharga di mata Tuhan. Alani dua kedamang dokenang molo tarajungi do diriton songon sada abu sirabu. Betapa berharganya kita di hadapan Tuhan. Maka beritakanlah itu.
di hadapan semua makhluk, bukan memberitakan diri kita. Ima tugas ni aka naposo nasatia jadupan ini mata. Dang ikon gawe perjanita hutang, dang ikon gawe parbarita nauli hamu dinalaho meminci tuwa na bujung dal. Dang ikon gawe parhaladu gawe situa hamu bibil pro dal. Alai marhiti-hiti pak katayo parkarejoata parsaurata jamita na mangulu may di akan nabuni jala patuduhon hadiryota bahwa kita berbeda dari orang yang tidak mengenal Kristus. Disima hita patuduhon na poso ni Kristus idol hita setia mahita memberitakan ima barita nawi baik atau tidak baik waktunya, tertindas atau tidak kita, habis akal manangna daun, hajit manang tabu, ikut barita honot tamay, ima upani na poso na satia makubas jadupan ni di mata. Ulahon hamu may di tengah-tengah ni mulunta, maka upahmu besar di hadapan Tuhan. Amin tay deho pas-pas matami. Imale debata Jehovah di bagasan asido tolong ni roham na pasahaton salubut na ulaun na naisi ulaun nami di tonga-tonga ni mulu nami pargogoy mahami ali Tuhan nang tardo nang majalo haluaw di bagasan mudar nyenak mo Jesus Kristus dang marna luja dinalaho mabaritahon ima barita nauli ng sahat Tuhan asa ngapon ni anak mo Tuhan Jesus Kristus di tonga-tonga ni Portibio asa unang sarombang kami dohot akan namasa di Portibio asa adul marasing kami siyan akan nasumanadaho di tonga-tonga ni hasyangano ima tadana kami nang manadaho ala ni dongani mahami salutna dinalahom mangulan na hubartu tohonan namin ng hujalo kami siyan asi ni rokam odo na mangalehon tohonan ni di tonga-tonga ni ngulu nami tohonan parjamitao tohonan parbarita naun tohonan hasitwao tohonan di tonga-tonga ni parkarejoan nang saluhut na hami na di bagasan asi ni roham ulahonon nami may gabi mabay sangat biho jala tarbarita guarmo marhiti-hiti na sang ngulu nami manang ahape ulaw nami manang hidia be hami manguda koman na totong huhubay si hami di ngolo nami si ganap tiki atong postorohan nami alikuran magtihitin na di pagkulingo hami di bagasan hatam na badiyay ikon hodo hubari tahun hami di si ganap tiki alay molotung ado naso majakon naso majalo jalama kamuduhon barita nauli di bagasan hasitongan ni hatam o matotong na margohui ho kami asa unang madate madili jala unang totong ali Tuhan putus asa kami asa unang marnaluja kami paujukon ulaw pakubasyon nami di hasyanganon alay totong madongani kami apuli kami di bagas atau di mulutung marsak kami mulutung teraniaya
molotung hacit ku ai hami di hasianganon alani nama barita hoko porsiado hami ali Tuhan balgado upani nahula hami di ngolunami nama baritahon ho balgado jalon nami upani naposo na setia di hasianganon atau ngali bata Jehovah di tikion hupas atami manasa ngolunami tu ho asa homa nama dongani homa nama parmudu-mudu hami tarlumu bisaluhu ruas ni hurian asa unang tung tadikon nasida nanggo sato dongani jalak rupi di akka hagaleon molotung hagugutan nasida pergugui mana sida molotung adong akka namarsain pamadum maparsai to nasida molotung adong akka namarsa tari diwilin nang matate tardumui made butuh pardelian leo madina sida semangat naik baru pargugui jala hisati arsa ni rohana sida apuli marhite hite to dunia ni Tuhan asatung tarapul rohan nang partodion nasida tardumo bidi saluhu na aka ros mulia na mangalului aka ulau na loma parkarajuan nasida na mangula tutong di bagasan ulau tangan nang pikiran nasida pasu-pasu may saluhu na asa ima pohal nasida madalani ngulu nasida di hasiangano nang diaga yanako ni huriam na totong lobi di bagasan aka parsikolong dongan leho bisu do leho to di habis taroni di tonga-tonga ni ulau nasida ajar-ajari mana sida asagabe di anakon nama biar tu ho jala siulaun hati urong di tonga-tonga ni ngoluna na di bagasan perkara jope do nanay mangelului perkara joan saluhu di anakon patudu om dalat di nasida lehonomu madalan asa taruli nasida las miroka taringo tu akka talenta tohonan nang si lehonomu di nasida muludung jumpang nasinalahan nang nani duluan ni anak komi ajari nasida madok ngauliate tu nang dihamit bisaluhuna ali Tuhan dia akan menguda ulau paku basi di tonga-tonga ni kuriang nang akka parhalado dongani jala parbisuri pargubui mahami salutna asa tang ha porsionani asa tung margogo hami paujukon ulau ni di tonga-tonga ni pakirimun na mangulu asa unang madatu unang madili jala unang madaru hami tu pakirimun na so mangulu alay tapos marohanami balgado upa tuhor ni akan nahu halu jauh kami nasatia pakai masalah naposo gabi naposo nasatia mangula nahobar tulau nas di bagasan Kristus Yesus martangyang oleh martangyang namun amin.